ni thong ma prang bongo sina tum bang meeting do si ulo ye tum CM apan ke aning hang te pisuntuk ta un aning hang te parlukrak ta un election along voter list ka alang itum second position la potsi alang itum thang da perere nang wa thakrang kaning je nang ya lam ke la hello non het ni thong ma prang bongo sina tum bang meeting do si ulo ye tum CM apan ke aning hang te pisuntuk ta un aning hang te parlukrak ta un election along voter list ka alang itum second position la potsi alang itum thang da perere nang wa thakrang ri kusi ko nilitum APHLC dengan mata kerang krelu ajar ding pig lu mata kerang kri la solang ni nge ul si non alang litum monggo sena tum ninge dak lo lage nilitum alang litum hale kang che kang tung gali alang litum bang Karbi adet nang che rai kip lo athema litum CEM EM MLA MP minister atum Karbi Anglong adet che rai tek det lo long le che rai tek det lo akhei ban che rai tek det lo ajar dingul lo non pen gali lo lage ha 1954 pen 1954 aning kan ha utor bor bel lo ba don haru phira phokep bongo senate om phan dak wan det sinang biuk lo haru krisir ke ra phokep ra phia ning kan lapen ke son tak taksi akapre ka khai bihar sena to manta farukre sirkebra thokebra hini malom kara thom malom thokebra phi lason malom pen ha keroni long nang bikip alangli tum politics ke thek pusi chimathal election ke hai nahi ke election ke hai je pan seta nilitum APHLC tum pubom lo election le hai seta politics le claim seta Karbi Anglong che right Karbi akhei la pen Anglong rat apang che right la pen non ke khilonjia o khomia to ma adivasi to man ke right la kama bang si claim nahi politics lo la ke claim nahi election da ke hai nang po ahong lo seta alam litum la so chekti ni nang ne election ke hai ji pura ke chia tum wan man nang bi hu pula te la ke emithang si Karbi tu ngi pupu son akeng ka che theng le apen non ke che plan tang lo ni tu pu ajer ding un non ke pulo CM tu liram rong hang phan ke pisun tu ta un par krat un aho alang lagi chini lo ni litu lagi la posi alang litum phale kang check nahi alang ka lilum kang check nahi ya la ilitum politics ke claim tum hai election da ke hai titia tum hai la tum hasi kang check nang po la tum si hala non nilitum kubom no non ningkan proxy ta so selo election kapedo aron voter list ka selam aron selam nai kubom no alang litum hala voter list alam ta pulu gente second position itu pudi pu ahok ta second position lo alang litum dopik lo bang alang litum amuluk hedi amuluk bhati pudam amuluk bongo sena amuluk ke Karbi pen adun thulu ki ong nei mange an ke non alang litum kere lo bange bongo boro tum hanta cherai khip no la sihala hauraghat ke alang litum ke high ver ji fancy hala limited constituency delimitation ke salam hut boro tum phan han hauraghat constituency long pondet la ke la langhin pe athema boro tum bongolia long sidu pe lalu tunge alang litung amethang man cherai chot hen la alang litung ha amethang adetta boro tum ke hala BTC area ta boro tum
บางพระองค์บงเป็นบางทอมแกรับพีเวตอลังลิตุอดักตาลาเป็นกกระจายแกลาบงลีองเนลฮดามังทุยตาวน์คอมมิตี้อิเล็กชันเนลี2002นิกัน2002กะลี2000อันนิกันเนลีตาวน์คอมมิตี้อิเล็กชันเปโตโลวัดเก็บอังบงวัดเนี่ยเก็บเก็บบางบงลีตุมไฮเดบโรตุมฮินีเวตกันลงอดักตาละปุละตุมเกลาsi alang litum non jalan king lah alang litum boro bongko sena bihar sena tum jalan king la si alang litum feriri kicok cema to ilitum amunya tum la election ke tek watu politics ke tek watu la tum hello la si alang la pule thot lo bongali bihari tum juga lage ni kente vote longli da piwara kente aku hala VGR long beta eviction da claim de to kente aron men claim na claim de to kente aron be hala aron silam ni pata silam le de to kente aron silam ra hala voter list along pen amen than ya to som de alang litum non hang ju ni de jile aja ko be de jile la voter list pen amen ke than hello e claim nai ani amen yung than hello te alang litum la pupu da alang litum dak do de jile la dam rugi le dak pen no e politika la jak kong alang litum long doko masih alang litum bang baret lo kipi gamat lo la tuliram tum lo kipi tuliram afrang mat lo hala tum lo kipi nang e Pharuk Krisir kebra pokebra hinia ningkan kan mat tum lo ke ja la tum lo ante la hello nitu ni puke la si non kipu ka tum ge la hello nitu ma lo bongo sena tum kaning ya alang litum hat ing check ing tum ti alang litum ma pe do tum mat lo la tum ma si kan check ni alang litum han komat lo la ke towar ke thop plot apram pe ke thek ke krong politics ke thek pu election hai nai ke pu body non BJP adunge BJP ke nilitum pu lo ke chu idoma election hut council election arizon ke klang arni neli ningje lo kente lage BJP le ga gali lage bongo sena pen bihar sena tum ti hai pu lo kente non klang dak lo kente non ada BJP orang dun bau tha lagi bongo sena bihar sena tum hansi aja ko ngi pidun lo cini wang we ilitum Karbi tu cini na ye la sola la lo ison ge nili buang tu aku ison bang do thula ilitum Karbi tu lagi rong asar tu malam rong asar tu rong bethe justice pinangi insai nangi long lega chithi titi rong asorong bo ahut pen ahoy chithi da titi anje halal rong asara tu chini ne ahoy koloso ahoy ma pu pu thek the la pot ki pu theki rong kang ke se hui kang sai the ki apan rong asara tu ma phat ka du ka we rong asara tu ma phan hal a me thang a rong a chitha a copy le chitha copy la pen jamabandi a kopi la pen map a kopi alang dito mahan pilak nani rong asar tum pan ansi rong asar tum hala map la pen chitha kopi lai hui jamabandi lai hui lang pen komat along lesi ko lolma alang litum putek po inside tek po neli amata rong asar lo la si neli kang sai sung krung lo arnisi angeni tum ASO long down lo ASO tum gen office ben mondol tum ni tum wan chitha copy da map da nang pe klang dun hai he are ni tum me thang along le a map ko si na pe klang dun no dak ko lage thoya district an ke la map chitha ke lang nam ni pu ke itum chuning ri da nang ni pu lo de bang nang pe klang dun ko lage e me thang along le alam ke ni rong along le alam ke lage la si ni li CTP that lo chief executive member of RDC inquiry Pharangke request to give certified copies of chitha, jamabandi and map of villages to respective village headmen free of cost for administrative purposes. Hala rong asar tum the administration claim nan kokamati. Wrong natin ke rong asar tum hello grassroots level revenue officer para ke top tu. Lasi alang litum
rong asara tu insai nang kok titi angari insai nang i polate hala cita kopi jamaban dia kopi la penke me rong pa rong dia ba la hala rong asar tu pan pi ni la sing nili council pen CM pan chuning ri lo alu ta pi lo nang litum la lo alu ta la lo alu ta nang litum kopi da lang ta me ai lo lagi administration pan lo lai lo pini sonni sini ye chok ko la sonni e sonna bang muni ye atlo mawali tum polo CM pan bisuntuk taun perlu krat taun ahok alam lagi kang cek ni mawali pan kali kang cek ni ke hala ya ko ngi to ma ka bisuntuk taun perlu krat taun matun lo claim lagi don BJP tum kongres tu lagi ni liga sini lor de kongres pen BJP tum mahut si la mawali bihari to kan wan re non follow bonde ni alan society poila non ye bang CM hansi bang pujot la rong asor panda puji arong ke doa na moni tuhan puji nili tuhan na puji lagi eglora lang la sila hello itu ke tek lo election election ke tek politics ke tek lo je krong ke tek apa sih non ke bang kecil tu itu parneng tang na lai la pen isona bangke ngupulo rong asar tu ampan cita kopi jamawan di kopi la pen me pilak nai alang litum rong kang sai te ke apa karong